Caij tsheb fais los mus tsev na tsoom phooj ywg na. Qhov nej pom zoo caij tas zog ib tsoom kwv tij. Lawv mas keej tiag tiag lawm. Ua rau tej txoj kev xiab ntham lus fais no thiab ua rau cov tsheb fais no khiav yooj yim heev tsoom phooj ywg sawv daws. Yog qhov nej pom na, txoj kev yog txoj no na, tsheb fais khiav na, ceev tas zog. Tej roob tej hav zoo nkauj tas zog tsoom phooj ywg. Tam sim no lub tsheb fais tab tom khiav ntawm lub xav thav nis Nas Tws na. Ntawm ua tes no na tsoom phooj ywg na. Lub khiv tsheb no yog lub khiv tsheb Nas Tws na. Tus choj lawm qhov no. Nej pom tsoom phooj ywg na. Suav lawv tsis yooj yim na tsoom phooj ywg. Zoo caij tas tas li. Yog nej cov tsis tau caij dua, npaj tuaj caij na. Peb teb chaws Los Tsuas no muaj txoj kev xiab ntham lus fais no na. Zoo caij tas zog. Coob tag zog na tsoom phooj ywg na. Nej pom na. Qhov ua moos lawm ne. Nkag ua moos na tsoom phooj ywg na. Nkag ua moos kiag na, tsaus ntuj nti no na nkag ua moos. Tsis pom dab tsi li, nkag ua moos. Nkag ua moos kiag ces nws cig zoo nkaus li pom kev na, li qhov nej pom na. Tej rooj tej tog zaum no tsis yooj yim kiag, zoo nkauj tas zog na. Tib neeg nyiam caij tas zog, neeg coob tiag tiag. Tab tom yuav los mus tsev na. Tuaj ua hauj lwm me ntsis pem pob tw no ces caij tsheb fais los mus tsev na. Yuav mus rau Luam Phab Npas na. Lub tsheb fais no khiav mus txog Vias Cas na tsoom phooj ywg na. Zoo caij tas tas. Ceev tiag tiag, nkag ua moos na. Tsis pom dab tsi li na, nkag ua moos na. Ib pliag tawm ua moos kuv mam li thaij peb saib dua na. Tam sim no nkag ua moos lawm xwb na. Yooj yim kawg, lawv tej tsheb lawv fais no zoo caij tag zog na. Xab mais no pab thav nas lawm na. Caij pem npua tes no mus rau nram xav thab nis kheem Phab Npas nrad yog 1 xuab moos xwb na. Lawv khab naj na, ua moos. ปัจจุบันนี้กำลังออกเดินทางแต่สถานีบัวเตนเนาะ ไปสถานีแขวงหลวงพระบางเด้อ ออกจากอุโมงค์แล้วเดี๋ยวนี้ เติมอุโมงค์เด้อ จอดนี่เด้อ เดี๋ยวเขาได้ปล่อย เติมอุโมงค์เคลียร์เด้อ จากข้างกับอุโมงค์ด้วยเท่า Nkag ua moos dua thiab. Npaj tas zog lawm. Tam sim no peb los pem xav thab ni, pem npuaj tes pem los rau ntawm Nas Tawg no na. Twb los txog ntawm Nas Tawg no na, tsoom phooj ywg na, rau qhov nej pom na. Lub xav thab ni tom no yog lub xav thab ni Nas Tawg na. We are now arriving at Natui Station. Please go to the front door in the running direction of your coach in advance to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car. Tshuav lawv ua tsis yooj yim kiag li na tsoom phooj ywg na. Nej pom na, zoo caij tas zog na. Tam sim no yuav ntse ntawm lub xav thab ni Nas Tawg no kiag na. Tab kuv los pem lub xav thab ni npuaj tes los xwb na. Yuav los mus rau puag nram Luam Phaj Npas na. Lub xav thab ni Luam Phaj Npas ib pliag li 1 xuab moos mam li txog na. Ceev tas zog lawm, seb nws khiav txoj kev no haib npaum no tsoom phooj ywg. Cas lawv muaj tej lub hlwb zoo npaum no coj los mus ua tej kev no, tej tsheb fais no khiav tib neeg tsis yooj yim kiag na. Txog kiag na, neeg coob tiag tiag. Tsoom phooj ywg na, sib txeeb zaum nkaus xwb na. Lub no lub xav thab ni Nas Tawg, ces yuav tso mus rau lub xav thab ni Mees Xais Udoom Xais thiab na. Haib tas tas tsoom phooj ywg na. Ntse na, ntse tos cov neeg rau na. Tsheb khiav dua thiab na tsoom phooj ywg na. Tsheb fais lawm, mus rau lub xav thab ni Mees Xais, kheev Udoom Xais na. Tab tom khiav. บรรดาท่านที่อยู่ด้านซ้าย สำหรับท่านผู้โดยสารที่หากว่าขึ้นรถ กรุณาเข้านั่งตามและที่รถของท่าน ขอให้บรรดาท่านนำอาหารและเครื่องติดตัวของท่านไว้ในชั้นเก็บเงิน สำหรับกระเป๋าของท่านที่มีขนาดใหญ่ กรุณาวางไว้บนเก็บรักษากระเป๋าขนาดใหญ่ จอกน้ำ น้ำดื่ม และเครื่องดื่ม เบิ่งตามพี่เด้อ เบิ่งตามพี่เด้อ เป็นที่พักเก็บไว้น้ำตกของท่าน เจ้าตู้ไหน โอ้ รถติดหมดเนี่ย ที่จะส่งผล ตู้ ตู้สามพุ่น ขบวนรถไฟกำลังเข้าจอดอยู่สถานี ข้ามตู้นี้แล้วก็ข้ามอีกตู้หนึ่ง Tsheb tiv tas li na tsoom phooj ywg na. เดี๋ยวเอาจัดให้นะ บอกพนักงาน Rov qab nkag mus lawm. Hais thuaj. Ceev tiag tsoom phooj ywg na, mus vais li thiab lawm, kilo fais. Tawm plaws mus na. Pom roob hav no tas zog. Thaij peb sawv daws tau saib na. Tsaws npaum li cas na. Twb yuav txog lub xav thab ni Mees Xais, kheev Udoom Xais na. Neeg coob kawg, zaum tsoom ces puv tas li qhov nej pom no.